Khrista nung temeim adianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Sarasadem ta asüba onük nung ajemdaker, Tsüngrem o tatsüka asenok ajak den lemsatepner. Iba onük nung yaritsü asoshi, Laishiba nungi tamendakdak ka ana yamai azünger. Tenüngsang Ken 32:6. Tenüngsang Ken 32:6. Anungji Tsüngrem tsübur nisung ajaki timtem mapang ne dang sarasademdakjang. Tanabuba nung Mati 12:29. Mati 12:29. Nisung kati tamasa tashi tait nisungbaji alena meyura. Pai koda ser tashi tait nisungba kidang jagi ia par rongsen rakzük raktemtettsü. Pai tashi tait nisungbaji tamasa alena yutet nungdang, pai par kidang rakzük raktemtettsü. Tangashi ajak Tsüngremi maneni moajang. Sarasadem ta asüdang nisung shiai yimya balala nung agizüktsü akok. Sarasadem teti asürtemi, kenken asürtemi, mesüra kodanga mesüdangertemi iba olung ya sarasadem ta asüdangji parnok den yimya balala agi jembitsü akok. Tesüiba otsütem history ji kodang reprangdangdir, asenoki tetidang metitemi sarasademba nisung, prayer warriors, otsü nung zülua angutsü. Tanü asenok den parnok taküm asem mendang otsü tatsütsü agi ni lemsatepner. Aser iba sülen sarasadem taküm ajanga alima koda Tsüngrem asoshi influence sütettsü aji reprangtsü merangdi. Tamasa Jakob, shiba dang asenoki English agi James ta ajar, pa indang asenoki reprangdi. Pa ya Yisu tenüng liasü. Shibai tasen lai nung Jakob kaket zülu. Anogoshi metitemi pai apudaker sarasademba otsü asenoki source balala nungi angashir aser angutsü. Anogoshia pa yamaji apudaker sarasademba ajanga pa temoko kanga dang temerang aküm ta otsü jagi ashir. Anungji pa dang ya camel knees ta sa medemertemi aja. Ot temoko, camel knees ta pa nem tenüng agütsü. Iba amai Jakobi sarasadema aru ta asenoki otsü nungji angazüker. Tanabuba nung Girolamo Savonarola. Pa ya 1452 küm Italy nung aso, aser pa ya Dominican monk liasü, sayutsüng yir tajung liasü, aser sarasadem mungin taküm ka liasü. Pa mapang nung Roman Catholic arogo aser papal office ya, kong Pope alir, iba office ya kangasa corrupted liasü ta otsü jagi ashir. Arogo nung bad politics liasü, aser corruption liasü, aser iba anemaji Savonarolai nokdak. Putirtem, cardinalstem, aser Pope Alexander the Sixth, lalu shibong nung na aliba, living in luxury, iba anemaji pai nokdak. Christian ozüngtem, ritrita mamshiba asoshi Savonarolai anema nokdakba otsü nungji angur. Political aser civil society nung temenen agi sünga aliba, jabujari, gambling, homosexuality, prostitution, item anema Savonarolai nokdakba asenoki angur. Otsü jagi ashir, pa ya prayer warrior tajung ka liasü. Sarasadem mungin taküm ka liasü ta otsü jagi ashir. Pai nüktzü yima sarasademba ajanga, aser civil society ajungtsü atema pai nokdakba ajanga, pa circle-en Italy nung, Roman Catholic Church nung, aser civil society nung revival tulu arua ta otsü nungji shia angutsü. Yamaji sarasademba ajanga takok ajangzükba asenoki otsü nungji angur. Tasembuba nung John Nelson Hyde. Pa ya Illinois, USA nung aso, aser 1892 küm India limai missionary inyaktsü aru. Aser pa nem lemzüktsüba lushiji Punjab, Western Punjab region ya liasü. Tangkela iba ya Pakistan nung lir. Anogoshia tanela ka ani arutsü asoshi 1908 küm nungi pai anogoshi metitemi sarasadem tenzük. He started a prayer life every day to bring one soul to Christ. Iba küm nungji 365 nisungi Khrista agizük. Tesangkümji 1909 nung pai ano metitemi anogoshi tanela ana ani arutsü asoshi pai sarasadem. Aser iba kümji nisung 400 agi Khrista agizük. 1910 nungibo joko, ano koshia, tanela pezü ani arutsü asoshi, ano koshi pai metitemi sarasadem. Joko iba mapang nungibo, yangji aliba local nisungtemi, aser tamangertemi, pa dang Praying Hyde tasa tenüng ka agütsü. Aser iba John Nelson Hyde agi sarasadembaji, "Give me souls, God, or I die." Yamaji pai nendaka sarasademba ajanga Western Punjab region nungji jentibur Khrista dangi pai anir arutet. Ano koshi metitemi sarasademba temoatsü aser takok anguba item sarasademba takümtem nungi tanela lesson tulu asenoki angazüker. Parnoki arogo yimten civil society aser tekümtet asoshi nüktzüyima aser temulung ajak agi nendaka sarasademba ajanga tajung ajangzükba asenoki yangi otsü nungji angur. Na aser nia parnok amaji, Tsüngremi pa nükjidong iba lima nung atalokdaktsütsü asoshi amshitsü koka lir. Asenok dang, asenoki dang mulungra, Tsüngrem tenüng nung tesümangtsü mapatem, nübur rongnung inyaktsü, Tsüngremi asenok asoshi maongka agütsütsü renema dang lir. Tsüngremi asenok metok meperiji ao pai meteta lir. Asenok limitation shi pai meteta lir. Asenok koda masüba situation nung aliba, tensa nung alibaji pai meteta lir. Asenok tight schedule ji pai meteta lir. Asen kidang environment kechi koda ibaji pai meteta lir. Asenok employment tenyaktsü jenti dang lir. Anepdang wor aonunga miba shilangba mapa job responsibility lir, ibaji pai meteta lir. Asen kibong nung tenyaktsü khuret jenti lir, ibaji Yisui meteta dang lir. Anungji limitation ji Yisui meteta dang lir. Saka item tashi maitem, limitations tem, tenük tangbatemji liaka pai effective prayer life asen taküm nung tenzükdaktsüner. He wants us to start an effective prayer life. Jakob, Girolamo Savonarola, aser John Nelson Hyde amaji mesütetaka, asenoki asenok yari iba sarasadem taküm tenzükdangtsübaji kanga dang tongtibang ani ta asenoki angateter. Tang asen lima tensa mapang nung, tamangertem dang nungi akangbaji sarasadem ya lir. Asen sarasadem ajanga, Tsüngrem asoshi iba lima ya influence asütsübaji kanga dang nüngdaka kümogo. Influencing the world for God through our prayer is the need of the hour. Mapa ana nung tamangertemi sarasademba ajanga Tsüngrem asoshi iba lima ya influence sütettsü. Mezüngbuba mapa nung sarasadem nüngdakbaji ibai lir. Tamanger shiai Satan yimli yir, pa territory jurisdiction-i yir, pa rongsen rakzüktsüla. Mati 12:29. Tang laishiba nung ibaji züngogo. We must invade the devil's territory, bind him, and set his captives free. Mati 12:29 nung zülua alibaji yamai ratettsü akok. Tashi tait nisungbaji Satan. Tashi tait nisungba kidangji Satan jurisdiction, mesüra bangla pa territory, pa yimli ta asenoki angatettsü akok. Pa rongsen ta asübaji Satani pua aliba nüburtem, the captives of Satan ta asenoki yamaji rateta angatettsü akok. Tamanger jenti Satan kidang tebur ka ama lir. Tamanger jenti pai alena par kidang poka yua lir. Yisu rongsen asütsü melen, Satan rongsen akümba tamanger jenti lir. We have become the possession and wealth not of our Lord Jesus Christ, but that of the devil. Aser ibaji angashidang, asenokji mojing rongsen na ta angashidang, mojing kanga dang pelar. Mojingi pur alena aliba tamangertemji, tebu tajung ka asütsü kanga dang tasak. Mojingi pur alena aliba tamangertemji, tetsü tajung ka asütsü kanga dang tasak. Mojingi pur alena aliba tamangertemji, jabaso aser jala tajung akümtsübaji pongmang. Mojingi pur alena aliba tamangertemji, ochi lenir tajung akümtsübaji pongmang. Shibai Satan kidang alena poka aliba tebutem, tetsütem, jala jabasotem aser lenirtemji kümzüktsü. Iba kümzükba mission ji, iba kümzükba wadangji shibai inyaktsü, mesüra kechi agi takok ngua inyaktettsü. Temeim adianutem, iba ama tekümzükba mapa inyaktsü asoshi, mojing kidang nungi tamangertem kümzüktsü asoshi, sarasadem nüngdaker. Sarasadem ajanga dang iba mapa ya inyaktettsü ni. Sarasadem taküm ka asüba ajanga, by living an effective prayer life, iba tekümzükba mapa ya na aser ni inyaktettsü koka lir. Anungji maneni dang, temeim adianutem, asen sarasadem taküm talidang tashi ishidaktsüdima. Tanabuba mapa nung sarasadem nüngdakbaji ibai lir. Population explosion ajanga, arogoi osang tajung agi nübur jenti metongteter. The church is not catching up in reaching out to people with the gospel because of population explosion. Yisu mapang nung world population ya 250 million dang liasü. Joko 2020 nung UN report ajanga alima population ya joko 7.8 billion tongogo. Arogoi medical missionaries tem yoker, sports missionaries tem, music missionaries tem, education missionaries, English tesayur, business missionaries tem, tesem balalai kümshi yoker. Saka anogo shia renlokba population dang jagi missionary jenti yokaka mayimjemer, mesüra metongjemer. We fail to reach out because of the growing population. Saka Laishiba nungbo osa tajung agi alima nung aliba nübur ajak atongtsübaji Tsüngrem nükjidong ta zülua angutsü. Mati 24:14 nung yamai Yisui shia lir. Aser iba kotak yimli, osang tajung alima ajunga nung kin ajak dang kuli asütsü asoshi sayutsüngitsü. Aser idangji tatem arutsü. Saka tang tensa amai dang tarutsü nungji ora, iba nükla ya tamakok ajurutsü. Missionarytem jenti alima balala, tesem balala nung prokshia aliba nüburtem, iba coronavirus pandemic situation ajanga ministry sadok sadoka, sadem sadema meinyaktepba mapang kati bena arogo. Süra alima nung population renlokba nüburtemji, kintem dangji, Khrista osang bena aotsübaji tamakok ajurutsü asü ta shisabulua khuret abener. Tamanger ajakbo missionary aotsü Tsüngremi majar. Theologians tema theology azüngyonga missionary aser evangelist inyaktsü ajakbo Tsüngremi majar. Tanela nung takar saka rongsen ajakibo metenlatettsü. Mesüra missionary aser evangelist salary ajakibo sponsor mesütettsü. Yisu Khrista nükjidong alima kin ajak dangi osang atongtsüba, iba nükjidongji rongsen aser sponsorship kisüng agi takok mangutsü. Ao missionaries tem jenti yoka lir. Saka iba kisüng jagi ya takok mangutsü. Missionary nungbo kisüng jagi takok mangutsü. Saka partnership, missionary yokba den külemi tamanger shiai sarasademtsübaji kanga dang tongtibang. Aser iba mission mapa ya alima kin ajak dangi Yisu Khrista osang tajung tongtettsübaji sarasadem aser missionary nübo yokba külemi inyakba ajanga dang iba ya takok angutsü timla lir. Anungji temeim adianutem, iba sarasadem yabo tamanger ajaki sütetba mapa ka lir. Anungji asenoki mititemi mission mapa asoshi sarasademtsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Wesley L. Duewel yamai ashir, "The greatest lack today in the mission of the church is not funds or workers, but it is prayer." Tanü arogo mission nung anünga aliba rongsen, anünga alibaji rongsen mesüra missionarytem ya masü saka sarasadem. Arogo mission nung sarasadem agi anünga lir ta Wesley L. Duewel ashir. Pa ya India nung missionary ka ama talangka inyak, EFI chairman na inyak, aser BSI nunga involve sa liasü. Osang tajung kin ajak dangi atongtsü asoshi asen arogo nung baptiba nütsüng merjang 14 shika lir. Iba temaji alitsü. Aser asenok ajaki anogoshi mission asoshi, tanela ka ta ani arutsü asoshi sarasademra bangla, küm ka nung tanela koi ani arutettsü. Anungji sarasadem ajanga alima aser asen arogo mission impact sütettsübaji ana nung dang lir, aser timla tulu lir ta asenoki angateti. Arogo asoshi resource tajungtiba, tematibaji sarasadem ya lir. Alima kin ajak dangi osang tajung agi atongtsü nükjidong ataloktsü asoshi, Tsüngremi sarasadema asenok nem shilem agidaktsüner. Temeim adianutem, alima tasem tashi tonga mission aser evangelism mapa nung asenoki physically rongsen aser nübua agi meyaritetaka, asenok sarasadem ajanga missionarytem mapa nung takok ngudaktsütsü timla tulu lir. Asenoki anogoshi mititemi sarasademba ajanga missionarytem mapa nung takok angutsübaji timla lir. Satan jurisdiction, territory yir külen tamangertem, alena aliba, mojingi pua aliba nüburtem, tebutem, tetsütem, jala jabasotem, lenirtem kümzüktsübaji asenok mapa lir. Aser iba ya sarasadem ajanga asenoki inyaktettsü. Anungji temeim adianutem, sarasadem ajanga Tsüngrem asoshi iba alima ya maneni dang influence asütsü asenok ajaki merangdi arungma ta ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang.